kaisa burinbai kaisa selatonglai mana omakai delai kumusirawo Sengke sengno je ano je bo samane Nelson tipra je samane rang 10 lakh tei khare kubung salabai tei khare hnai bo tutali phekse bo angbai bahatuane seleye sob sikando kariyo tamane hinka bini already burui tongo tini ang I kutro phaimane bisinte helai bo to bini burui tongo basatong ano osanti khlayo to o bogo kabangma sujo khlai ha tabo khai mandiya tabo khla ane je dapi tongnai na ang bono sanani bagai ang tini I kuro phaye tini case file khlai ha bini bagai poribotiyo tamang na tama sungno to saimaya ho tini ane je 10 lakh rang tei khara mani to boto tabok already nokandar tongo 5 lakh 60,000 robar bondok tini robar bondok tongmani bisinte sirang na jate roni ongthok ara bini loan je ang close khlai ha si elebot langai 2 lakh tarpore Guwahati thangai 50,000 te langai ang doctor thana na honai bini econobo dagai rha tarpore 1,40,000 je bengni age bono 1,90,000 2,000 roni jo bini account check khlaila manai je ang rang dairo mane si rang kulujung ga ang bini rang nat lain kulus khlai reha 1,40,000 biuni lagai bono kulus khlai se tini 10 lakh rang mana tini tebo bana je bon namro mani 10 lakh rang tei khara honai bo tuteli phekse tini ane grumni brok bo tongo ang rang lain jo maroi phuo 2 lakh rang lain jo maro phuo priyo toma tongo bo je tabok sanai bo logeyo thajak tarpore 2,40,000 telangai joma royo bengni lang closung jagya ane 1,40,000 baki kaini ni tongo si somoy drobo biuni rang lain joma royo epore halai 5,60,000 sing robar bondok lamani sing joto tongo bini bagai brongnobo soinai manai je robar bondok ni malik ni bumung halai Saton Tripura bobo sanai bobo blogo thangai sajakpo je mane ang Anjali ni drone 5,60,000 robar bondok laja khnai masterong na thangai janai jakpo itapsa bini bagai bobo to kuno beman kari manja la nungni bororo khla hna po ane kararo akakro khla hna po brongni nijini rangbai sing robar bondok la hni sapo kintu bo tuteli phekse bo joto SG ni rangse boni bagai sing tabok Sidanta laha sing bo je bro gosi halai sing bo tabok thana dra FIR khlainai hinai sing songoi laha Nelson Tripura ka sabo bo hla ani salase boto tabok tuteli angbai bahatuani seleto bo si kando karaya bo ageno bo burui lajak tabok epore hla ana laha tabok hla ara kaisa laha bo burui bo dima poro tongo si burui be baha tabok bono ageni je tabok burui tongnai bini basa sarai ke hatongo sala basa bo hla bini basa hla age no asara fel khlaya abi khlaya de bolongni borok bai bo kogoi butha jagai si burui bai bo tongo Nagaland je thangponi simi bo kuno nogo suti phaija matra 15 din phaiya janmasiyo bobo phaimani bisinte gari bisino thogo sago gari dro bini mobile hote money bag hote joto kisu tala roitono sogongi hala sini no kandar ke hatongo burima bo already sini dro phaiya bobo nungui thanga gari bisino thumani samane ang to munjai saiya joto korona bo to munjage fake khlai ani bagai news channel tisaha ang bini mungai kuno fake saiya bo poriyo kudro jobab phai bo sipo saiman sanai je bo angbai baha thuya saya bo gari bisino thugo gari bisino sago bo alada mai moi soi sago phaika hankala je Nagaland tongphoni simi boma bo phani hotel thangai mai moi sai phaiyo bo ang mai moi songjangna saya tamani bagai saya bono bo ang saimaya kintu bini bakhadra tamaka tama ong kintu ang already salah hanai tini bono सम्मान rogoi tini bini gana dra sui musuk je ma hai kok thain sengjai tongyo koboni kosol bo khe ana korok thaisa phani kuno dam siriya muilo siriya mane burui de ha soro de ha bo care khlajia mane borongni burino hala bo emon disa khlaiye सम्मान rogo respect rogo mane si korong to ye ano udaharon je man hai khlaiye saga je umu burila arai nijini burino halai yathek tola dr khlai tiklai tano suk jagya hai khlai tano bana bini bagai tini ang bo suk sujjo khlai madiya je mane bini korong na khana gai je chalalai thangpo rang tei kharpo nai bo ani bagai akhlai bonam romani bisinta ang bo tini sedia ma sanai bo 2012 dra bo sex ro ka phajak
Kapa mani bisintai doctor already najak jak tini sex rok kapagai tabo phana bini hamjoho bini sex rok ongmani bo hani buri bai bahathuana hala buri na hala pore hala khanki banayana hala bono to ke hapaite ge je ang bai baga thu sa hana kintu bairi hala mili misi sing tonglaya kintu bisina hala bo barai disa khlai ba ang bai ବ୍ୟବহাৰ khlai bono ke assignment ja I tapso nogo phaipo bo bini siang dia thaha denglai bini bihigro khono pananglai nogo thangkla kso mungoi phayo yaktur kolok sumui tongdi ha yaktur kolok kanjak jin henkalai joto kisi khagjak borobo yaplak taplak kisi khai style khlai kane bodro khlai tongtiyo yang khlai no khlai gas koroi mairung bo koroi ang mairung prai tiphia 1000 gai mairung borongni drone prai tiphia bo hla saklei earphone rogoise yakung yak narai gan sabai borok bai korok salai anando khlai tong do phangdr bono to kaisa saimaya bele ba bini choritra no he ala ano aro ulta bonnam khlai je hani khanki hani betia nijeni khanka nole bo naije gya nijer je sina longmani lai bono la naije gya bo hani buri rok bai takjaga bini bukhok bai saga bono de hin debi riang kolosi mungni kansli prai reja juta prai reja ano kopala tagir ro nung imodisa hai ano prai roma hadai kan roma hadai lasi ana ba ana obodisa khlai sasti raha tini ani sarai tongpho ba ana beton ri ani sarai ni mokol mukti kalai tor rokla ani sarai kotoi sani tini bana doctor tlangni rang koroi tini beton bori hiya ba ana si samudra alai si samudra ani kararangni rang 500 tilangai doctor thangai se khlai nai phiya naimani bisintai kisa halai ha si samudra ba ana phayi tok phayo bo debi yang bai kok sai tong mobile ang phinda la ho mane si mobile na tokhrui khiha tokhrui mane bisintai alai bo arai khala na khanki gusti nai boma borora bofa borora basla borora mane ani kararo borora karasuk borora ani sala borora roi khatola dra dai ha baratra joto sikhak ja waisai mung sakrei halai sini parani yong hane ki hatong ani kararong ni apon bini dada bini anjuk ba yong phaiha phaimani bisintai nang tamani arai khlai rot ana salaro burok je khanka ongphabo nang phrak khlai tongdi nang sujo khlai tongdi ana oba hai khai han paye phaye ala phaimani bisintai brok bujung mani bisintai bujug jaha bini saka bana toktai dojja khakai tono nok bisina talarai tono balti dairoi ho gabla dairoi ho siro stoi siro khirine o thana dar thajangni kiriye mokol tokol kabang ma rubungoi tongo nongni okhamia lasiye oba hai khlai sasti ra tini basakaini manmani ba sarai kaisa stoimia khimia okara sangma tini bakhanai sabai nokhas kiting rogo khia hanai karabo angbo bono I kogiri hasi samudra tini kotoi chungma nabo hana je borongni basa hanai bini basa yapo borongni basa po tini joto kisu otasa khlaya tini basa pore ongphau nei bo hana tini buri gusti se tei phaya tini ani kararok bo hana karasuk bo hana ani sala bo hana buri gusti tei phaya sala gusti la tei pheja I hapungo tonja brongno I hapungni ruksrei rei hanai arai khlai hana si samudra ana si samudra ani sala halano pagodro tondi gudam nogo tada dibono ani je samudra ani kotoi saung pho si samudra mane pagor tong thaipa tini ang gudam nogo ani habane adhikar kore po si samudra tini obo hai klai sasti manha kuotro thapobo tini rang pasuti ani kopalo tairogo nama naphale si rang na sini hadai nang ani rang na plangai dinai laiba rignai praiba thainai di ani rang na honai tini rignai na phile ara rang na tir phaika bini obo hai klai ana sasti ra tini nije phinda jonta investment khlai ha mane nije phinda income khlai ni suru khlai ha tabo khlai khanki hene bonam ro ha nije ni rang bai phinda ha kanmani sumani nungoi boto rumiya ara borok kosto khlai mane bisinte bo tabo gin nangai bana khanki bitali banaye bini nongni okharai rehwa mane okhai thata khane pura bana o ni dapi khlai rei raha bana tini bini bagai nene basakai se kongbona sadida bumanggo tini bini bagai tamahanin taibo to already angmai baha tongani musugo tini baire ni buri rokto tamar laiba sexy tongui tongthok ang bono kuno khabajja tini basabutoi bo tini gamkrang khlai tonthok basabutoi nobo bono senaya jero tongphabo jero saphabo tini basabutoi ni laimna jotai gam khlai tisanai tai bono senaya ang ara mahana ja bini bagai tini ani dai dopa sanani bagai ang iro phaiha tini dai dapi ani bo ongthok tini ani life to bo nosto khlai bleba tini ang obahai arai khlai to tungui maya bleba ani be ekta life tongo soli thai tongo ani be rasta tongo bini bagai bo jatai ani rasta no phiwiro naitai ani manthai na anaro naitai ongthok bini bagai ang ira tini kuro phaimani
Nelson Tripura tamo khaibo bo jaga tongtabo Boke Assam Rifle khlayo 39 unit bo tabo silchoro no tongo tini already ang gurai phaiha bairebo Dimapur thain phaiha Nagaland thain phaiha Assam Rifle ke ma Guwahati bo thain phaija tini hono je nang arai khlai gurai buri rok borok ongya nang dare lawyer romdi kuro thadi nang ai bini purum magla bo barai disa borok jungbo sitongo tini Guwahati ni Assam Rifle ke marai khlai hono bini charitro na lagai nang nogo thadi dare royal romdi lawyer mani pore joto kisu okha khangnai hine anarei hoka bujugoi tapore ang nogo phaiha nogo phaimani bisinte tabo case file khlaiha ukil bo saga je nang tamani se thangai nangya sung jaga droti khlai manai hine tini borok tikhlai ra hajuto kisu khlaiha sungno nin kami khebo ani kami khlai Srinagar Pongpara nin besailo Nelson bohla Jolaibari dro Jolaibari Gangacharan Par Tripura ni tong mani kaise mo self help group ni dol do norok ni self help group ni bung tamo Hamjakma Mohila Hamjakma engkai boni busai bono je allegation khai tongoni ba kok sai tongmani 10 lakh rang tuyei self help group ni rang tuyei oino kubun bai thangka ba o rang rok sujagya ba kharo omo hairon samane besu jura tikbiyo lamani to 10 lakh lao 10 lakh lamani bisinte bo 7 mas bo suha ala 7 mas suha o class ta drobo bini lum agene lum plus khaiha close khai hala bini lum awata bagan lani ne laha bagan bol lamani chungbu sio mono to lapo le chungkrei lani ne salmani jora chungsia ka je 10 lakh go boni thani go kono allegation kari bo kono rang tui bu kharia am haida bo thanglai to bo loge loge thangna ya deba bo 7 mas to bini lum sui tongo nobain krung tong chongbai na krungai tongo ka je boni busai sai tong mane abo fake sai tong haida mono to chung samai able bo tamani be salabure barang tama bepa tamang lai song bono samia tibu guru ba kono khamia mo hai report kori boni khana ya chong je khana mani mote chong sa nin mungkha tamang priyotama naka group ni tamo to chong group ne account